Бүкіл елдің алдына абыройымды айрандай төктің. Менен ала алмай жүрген өшің бар бет. Оныңыз не, әке? Төк түсін сен бұйырмасын. Дереу әлгі жексұрының көзін құртыңыздар. Аша мен Акишек бір-бірін шын сүйеді. Ол ниеті бұсық жігіт. Ең оңай іс біреуге ақыл айту. Кез келген шешім қабылдамас бұрын мынаны қаперлеріңізді ұстаңыздар. Сіздердің әлпештеп өсірген қыздарыңыз менің келінім.